Rongmei-Kabui Phurup ke entertainment tay yumpham oiba Mangui Tv Haina Mingthonba Ott platform among ngasi hounabi matung ina launch Toukhre. Palace compound laiba Castle Hotel da Mangui Tv team na silaga pangthokpa thauram aduda Manipur lenga ke Tribal Affairs and Hills ke Director Haina Mingthonba Horticulture and Soil Conservation ke Mission Director MIDH Chungkong Pangmai amadi Jelarong Film Forum Manipur ke President Star Kamai President members sing oina sarukya ke thauram aduga mari lainana Haina Kamai na hai Jelarong singi oiba OTT platform ama launch tarokpa ase singthaningai oiba mikup amani platform asina entertainment khakpi bagi mahot Phurup ase ama to oina punsinduna hena mapangal leirakani haibagi thajaba chawna lei masiga iroinana Phurup asigi culture amasong tradition jokhatpada platform asina achobo mateng oigani khale Mangui TV ase mai pakpa ama oina ba Phurup asigi artist singnaso angamba mateng pangbiu haina Haina Kamai na apil chawke Thauram aduga mari lainana Mangui TV ki provider Jenpu Gangmai na paumi singda hai Rongmei-Kabui ase art and culture amasong film da ngausaba Phurup amani adubu Phurup ase film pamnabaso market pikpa maramna film masing yamna puthokpa ngamde khudong chadaba ase kharada oirabaso koknaba mahakki maruf Raju Khaidem kauba amagi matenga loinena Mangui TV ase puthokpa I would like to congratulate the proprietor Mangui TV for taking the initiative and making it a very successful one. And I believe that this platform will unite, entertain, and empower all of us, irrespective of any differences in social and political field. And I also believe that this will also help us to promote a culture and tradition. I would like all of us, especially the artists of our community, to continue to support in near future. Thank you. Aikoigi Kabui Rongmei hairiba aikoigi community se film da yamna pamjaba art and culture da yamna pamjaba community amane adubu kaidobra hairkanda aikoigi film se yamdaba kaigino haibkanda aikoigi marketing se aikoigi maniut ka yengnarkanda yamna thina khenai haibade aikoigi de film se chahi khuding masing paaba yaba aduna masisi kamaina akhoi se market la hengani akhoi film se kamaina develop to hengani